Nederland gaat deze wedstrijd winnen. Wy moatte der tsjinoan. Sy moatte winne. De bal is rûn en je wolle allegear graach winne. Witte se net, de flagge bliuwt hingjen. Westereen's witte it wol. De Oranjefans fan De Westereen, wa ken se net? Tidens it Europeesk kampioenskip fuotbal ôfrûne simmer joegen de trije buorlju harren miening oer it Nederlânsk elftal. En seagen we faak foar of nei op de wedstriden. En as is it de dei fan juster, de teleurstellingen binne noch grut. Toen se it ferlern hienen, toen hawwe Boukje en ik sitten te janken en wy ha drekst de flachjes ôfbrutsen. Want ja, Janus wie der net, hè, dy wie op fakânsje. Dus wy ha drekst alles ôfbrutsen en wy binne oan it toeterjen west. Ik wol wol teleursteld. Wat dan? No, dy Koeman dy hie ferkearde elftal opsteld yn de lêste twa wedstriden. Jo ha it noch wol skerp dus. En dêrom bin ik útskakeld. Yn de supermerk of yn it sikehûs, se wurde oeral werkend. Doe't ik yn it sikehûs kaam by de kardiolooch, doe sei se, jo wienen op de telefyzje. Ik sei, dat sa? Altyd. Ja, sei se, doch mar net sa dom. Wy koenen gewoan net mear iens yn de winkel. Jo komme fan de telefyzje. Wat ha jo in bekend gesicht? Ah, ik sei, nee, dat wie myn suster. Ik sei, nee. Ja, mar jim ha hiele moaie ferhalen oan fan it fuotbaljen en ik fyn it geweldich as froulju safolle ferstân fan fuotbaljen ha. Ja, mar ik sei, wy sitte der ek altyd dei en nacht yn, hè. Dat dat giet ek allegear troch, jonge. Dat is. Ik koe der nergens te kommen, want it wie, dêr ha dy hiele wike wer dy op de telefyzje, de zogenaamd bûnscoach. Ik sei, ho, ho, even, ik sei, wy ha ús bêst dien. Ik sei, ik bin eigentlik de nije opfolger fan Koeman. As it WK yn 2026 wer komt, meie we dan hjir wer delkomme foar in ferslachje? Altyd. Geen probleem, want it wie hartstikke gesellich. En wy fine it ek leuk om it dien ha. En it wie. En wy ha in hiele. Wy ha de flachjes ek noch. Ja, wy ha de flachjes noch. Ja, dy komme dan wol wer te hingjen, toch? Ja, seker. En wy ha de Dy t-shirten ha we noch. Ja. Dy dogge we ek wer oan. Ik hoop wol dat ik it noch meimeitsje kin. Wy wurde steeds âlder en alle dagen is myn om, mar wy hopen dat we it noch meimeitsje kinne. En dan mei my ek wer op 'e hoeke komme, want dan komt der nij spandoek. Holland up, laat de leeuw niet in je hempie staan.